Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду, вежарий, массаьрга. Со Зелимха ву, со данный момент Берлинехь Геземрон лаьтташ ву. Вежарий, оккхе хьа а оьхуш, кхузахь гул ма лахьара шу, Ӏедал ду кхузахь, штраф шу етташ хилларг лелларг даьлла, Дала мукъалахь вай иза къасто дезаш кепара, закон кхидерг, кхидерг къастор ду. Тхойна данный момент ховшах а кхетта, и Ӏаьрбой тхойна, царна тӀе а дахана дистхила, хӀара ма леладе аьлла, дӀа телефонаш тоьхна хӀума а ду. ХӀинца тӀедагӀа еш кечам беш ду. Дехьа, сехьа, кху Берлинехь гуллуш хӀума ма леладахьара, вежарий, баккъала а хӀара уже забар яц шуна, хӀара зуламе дер ду шуна, вежарий. Уже хьекъалца хӀара вух ца къастахьа, тховнах цхьанне кепара дика бохур бац. Къаьсттина 18 шо, 20 шо кхаьччаьрга боху вай. Верийлаш, баккхийчаьрга ладогӀалаш, зулам хьан чу догӀур ду шуна тхо. Нах шайн дена а, нана а хьовзам боккхур бу аша кху хӀуманах. Хьа а ма гӀерта, гул ма ло, тхуна хӀинца штрафаш тоьхна шуна кхузахь виъ-пхи стаг цхьаьна лаьтташ вара аьлла ду. Цундела, вежарий, баккъал дехар ду, шай-шай чохь Ӏахьара, гуллуш хӀума ма леладе. Деш бехк мара кӀелахь лаьтташ бу. Ассаламу.